mas nagang tao. Walang nata sa Divisoria. Yes, finally. Oh, la Divisoria ka ko? Oh, orang tag nasa Divisoria. Sa Divisoria. Dahan gyud tao oh. Divisoria ni, Divisoria. Oh, gini forma. Oh, inaani yung forma. Divisoria. Bergot ka mo to kay may magpaingon dire mo tubang Oo. mo paingon. Ha? Nakapili mo? Nakapili? Pili. Malamig na sa Divisoria mga kaasay oh, tao. Oh, dito tikas. Murag mga una ko yung tanan. Yung mga una kagigutom. Kanto no? Ha? Ugay, ilo. Oh, Iloilo, Sibugay, o Kuan, Austria.